croes yn ôl I chi. Wel, mae'n wythnos hanner tymor, wrth gwrs. Wythnos yn berffaith I bobl ifanc yn y teulu I dynnu lluniau a chystadlu yn cystadleuaeth ffotograffiaeth. Ni'r geia yw'r thema, digon agored felly, ynddo e? Ie, ydy wir, achos mae yna ddau gategori, un I bobl ifanc ac un I oedolion, a mae gen chi tan yr 5 ar 20 I fentio, sef dydd Gwener nesa, manylion ar y sgrin I chi rwan. Dydd Gwener yma, mae Dydd Gwener diwedd yr wythnos yma. Dwi'n flaen y gad. Ie, dydd Gwener yma. Ie, Dydd Gwener yma. Reit te, fod chi'n gwybod, da ni'n ôl y gegin efo Lisa, ac ie, nath ni sôn I gynnar, Marshmallows. Ie. Dwi wrth y modd efo Marshmallows. O, da iawn, a fi fyd. Yn wedig yn hwyrach yn y flwyddyn, falle, dros ben tan. Ie. Ond, os yw'r storm nesaf yma'n dod, siocled poeth a un o'r rhain yn ei dope dros hanner tymor yn berffaith hefyd. Reit. So, beth ni'n neud yw dechrau gyda yr wyau, ni moyn y gwynwy yn unig. Felly, nôl ymlaen, a mae rhaid I gyfaddau. Falle bod y darn cynta yma o'r seit, nag efalle, dyw e ddim yn addas ar gyfer y plant, ond bydden nhw yn mwynhau edrych a gweld, a falle siarad am yr cemeg sydd yn y broses. Bydden nhw'n deall dwi ddim yn deall yn llwyr, ond mae'n ddiddorol a bydden nhw'n mwynhau bwyta nhw ar ôl ni. Felly, falle allan nhw gymryd sedd ar eich bwys chi I weld beth sy'n digwydd. Felly, gwahanu'r ddoi wy. Fi wedi gwneud un ar y tro, achos os yw'r peth o'r melynwy yn cwmpo mewn fan hyn, yr ail dro, chi wedi defnyddio'r cyfan. Mae'n iawn wneud eto. Un ar rhaid dechrau to, yn gwmwys. So mae hwnna yn mynd arno, chwipio fel an, a dyma ni, magic. Chwipio fel an, tan bod e'n dod I ddisgwyl fel yna. Fel meringue? Ie, fel meringue. Gwmwys fe petai chi'n neud meringue. Reit. So dyna'r rhan gyntaf. Di hwnna ddim yn anodd. Yr ail rhan, dyma bach fwy diddorol falle, 150 mil o ddŵr, tua 150 mil o ddŵr, petai ni gartre, bydden ni'n pwyso hwn mas. Os nag ych chi'n sylweddoli, a bod chi yn moyn edrych a tria gweld le mae 150 mil, dodwch ar y sgêl, bowlen ar y scales, pwyswch 150 gram, a mae hwnna yn 150 mil. Reit. Fel yna mae'n gweithio. Felly to, mae hwnna'n gyfle i'r plant I ddysgu rhywbeth newydd falle. As bod 1 kilo o ddŵr yn un 10 centimetr sgwar. Dwi'n iawn? Beth bynnag, ewn ni mlaen. Ti wedi colli fi nawr. Siwgr yn mynd mewn fyna, 300 gram, a ni'n mynd I doddi hwnna. Nawr, unrhyw un sy'n gyfarwydd â siwgr a gweithio gyda cacennau, chi'n mynd I wybod, dyma pham dyw e ddim yn addas ar gyfer plant, mae siwgr yn berwi yn uchel iawn, mae dros 100 gradd. A hefyd mae'n sticky, felly os di hwn yn mynd I fynd ar eich crôn, chi'n mynd I losgi. Felly plant mas o'r ffordd i'r tamed bach yna, ni'n dod â hwnna I ferwi, a ni'n gellu ei ferwi, mae'r siwgr yn toddi, a ni'n mynd mlaen at yr stwff yma, liquid glucose. Rhyw fath o siwgr arall yw e, a fel chi'n gallu gweld, fi wedi torri'r pacin yma yn hanner, achos mae eisiau 100 gram ohono fe. Mae'r pacin cyfan yn 140, felly mae eisiau mwyafrif hwn, a mae gwasgu fe mas trwy twll bach yn y gwydod yn cymryd spel. O, fyna glyfar. A hefyd, Swn I di meddwl am yna. os chi'n torri fe'n hanner, chi'n gallu dod i'r top na nôl arno. A mae hwnna hefyd yn tip ar gyfer make-up hefyd. Os chi wedi cyrraedd y gwylod, dim torri'r top na'r gwylod off, yn y canol, a chi'n gallu dod I fe nôl arno. Wel, mae hwnna'n syniad gwych. Yn fan ddysgodd i'r rhaid fi. So gawn ni cilled bach wedyn ten, a gael I ddangos I chi pa mor sticky. Chi'n gallu gweld hwn, mae fel syrup. Mae yn drwchus ac yn sticky. Fi'n gweld beth ti feddwl nawr bod e'n anodd I gael e mas. I gael e mas, Odi. ynddo e? A dwi'n gwybod beth ti'n meddwl, symud y pant o'r ffordd. Ie. Dyma beth bydde mes, ie. So mae eisiau hwnna I fe mewn, a ni'n mynd I doddi'r cyfan a'i ferwi fe at ei gilydd. Mae eisiau golchi dilo, achos mae fe yn sticks. Mae rhaid cyfaddau, neu mae'r llylleth fe. Reit, so gawn ni troian bach I hwnna. Mae'n cymryd rhyw 5 I 10 munud I doddi, a wedyn, yn mynd I gario mlaen I ferwi fe. Fi wedi berwi hwn yn barod. Os gael ddangos I chi. Mae fel syrop nawr, oce? A hefyd, fi wedi cymryd y tymheredd a gweld bod wedi cyrraedd 120. Mae'n rhywbeth dros 112 yn oce, ond siwr na mae'n cyrraedd rhyw 120, chi'n gwybod bod chi'n barod I gario mlaen. Reit. Mae hwn fel cael gwyddoniaeth nawr, ynddo e? Mae e. O, mae werth e. 150 mil o ddŵr mewn gyda gelatin I hwn. Nawr, fi wedi defnyddio gelatin ar y rhaglen o'r blaen, ond fi wedi defnyddio yr sheets bach. Dwi'n cofio? Dwi'n disgwyl fel darnau o glas I fod yn hollol honest. A mae eisiau rhyw 30
gram. Felly, jyst i ddangos chi, fi defnyddio, mae rhyw 12 gram ym mhob un. Mae eisiau 2.5 o'r pacedi bach yma. Sut ti'n cofio hwn i gyd? Fi di wneud y cwbl o weithiau. Pinsiad o halen, jyst i gael rhoi blas. A mae eisiau jyst troi hwn tan bod y cyfan yn toddi. Nawr gall y plentyn i wneud hwn, does dim byd yn bod ar y darn bach yma, tan bod y cyfan yn toddi fel yna. A wedyn siwrne mae hwn yn berwi, chi'n gallu gweld yn berwi fyna nawr, ddim o'r camera. Ond dwi wedi symud yn os o'r ffordd. Ni'n mynd i ddodi'r glucose, yr gelatin, sori, mewn yn hwnna. Fel yna. A wedyn, ni'n mynd i ddod i hwn nôl mlaen. Na gyd ti eisiau gwneud wedyn, mae fel wneud meringue. Swiss meringue. So ni ys wedyn yn mynd i ddod i hwn mewn yn fanna. A ni'n mynd i gadw i giro. A ti'n allus yn mewn gan bwyll bach fanna. Ti'n meddwl os da ti ddim un o'r peiriannau yma, ti'n gallu gwneud â peirian llaw? Byddet. O bydde eisiau doi yna chi wedyn, bydde fe? Byddet. A chi'n gallu gweld fanna nawr, mae fe'n eitha twym. Beth ydy'n gwneud yw cadw i droi hwn nawr am ryw 10 munud falle, tan bod e yn oeri, yn hotol. So fe'n cadw troi, a trwy troi, dyw'r gelatin ddim yn gallu setio, ond mae'n oeri digon bod chi'n gallu cyffwrdd fe. Right. A wedyn, so dyw e ddim yn anodd, y gelatin yn un bowl, y siwgr a'r dŵr mewn bowl yn arall gyda'r glucose a just y gwynwy. Dyw e ddim rili yn gymleth. Fi'n gwybod mae'n anodd falle mewn 6 munud i ddangos pwy mor rhwydd mae e. A wedyn chi'n dod i fe, fi'n dod i fe mewn i bag plastig fel hyn. Dyna'n pwyd mwyr drwy'n, dyna'n off nawr. A wedyn fi'n dod i fe mewn i cube ia yw hwn. A wir chi, mae fe jyst yn dod mas fel hyn. Na mae rhaid yn edrych yn berffaith y ti. Ydyn nhw'n berffaith bob tro? Odyn, maen nhw yn wir i chi. Fi'n dod i fe mewn yn hwn fel bod fi jyst yn gallu gwasgu fe yn reit mewn i'r canol. Chi'n bod yn hydrach na cael darnau ym mhobman, achos mae fe'n gallu bod, fel chi'n gweld, neitha stringy, felly dych chi'n mynd moyn e bobman. A pa mor hir wedyn nes bod wedi seto fel sydd yn ni fan hyn? Rhyw awr, siwrne mewn oeri, neu siwrne mewn aros yn llonydd, gan fod wedi oeri'n barod, mae'n seto yn gogloi. Fi'n arllwys nhw wedyn mewn i tin o siwgr icing fel hyn. A i blant bach, fi wedi gwneud rhai, a dynnu'r cubiau ice cube bach yma, fan hyn. Os llwn ni dynnu un o'r rhain mas. Mae'n neis, a mae'n felys. Mae'n felys. Just y peth. So chi'n gallu gwneud rhai bach fel hyn hefyd, sy'n berffaith ar gyfer plant bach. Treat bach y plant, a rhywbeth diddorol i wneud ar ddwrnod glawiog. Diolch, Lisa. Diolch, Lisa. Gwych. Dyddanu'r plant. Just a job. Diolch yn fawr. Reit, dyna cyfnod ni am heddiw fori am 2 o'r gloch. Fyddwn ni'n rhannu syniadau am sut i addurno stafelloedd y plant. A diweddara hefyd o wythnos ffasiwn Llundain gyda Hyw, wrth gwrs. Ond y dilyn y newyddion a'r tywydd nesaf ar S4C, gwyl cwlwm Celtaidd blwyddyn Cymru. Tan fori am 2 felly. Prawn da chi. Ta-ra. Diolch, Lisa.